Keén asó onará? Alhamdulillah, añí bála así. Aibó de háliya 25 August 2026 óibo yá. Tóile 25 August ziyán asé, yían óilde Ruáingar bodda important din. Ruáingattú becá becí din ibáre kéyal goríyarde monot raká foredde din. Aziya añí onoráre bídiyo ibár mazé daháiyum, kempór mazé 25 Augustor mazé zaibólla hoówa manúic redi asé, hoówa manúic redi nái. Añárar cómaicor maincór báfa sinta hoilla bec kom de yían aziya onoráre añí bídiyor mazé daháiyum. Tóile añára leit nogorí, tóile cúru gorí, har ki ki rait. Tóile ó báiyain ókkol, tíyo, uggúa manúic aiyé, dol ói saibí ki hoitó saádde yían. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mor bái hoikkár? Añí de keén gorír? Ó bái, ekkán mesej dibálla bóli óre báfir diya bicí dorhari. Hona bái, hoi faribá. Onorá tó hoi faribá, añára tó beggín uggúa hotá hoidde, Bormáttu jinosaid táiyore, e lusan loiyore añára aiccí diya. Ji. Étolla aiyédde háliya ze eggúa añáráttu Ruáingattú din táibo, 25 August. Ibá bicí important din. Ji. One keén hoó, fottí bosór bosór de maincé din íbaré fura goré, din íbaré yadgari goré. Ji. Tuñí háliya ene 25 Augustor mazé zaibálla redi asó né? Añáttu háliya ofis thaim asé, karon añí zani faijjum. 25 August falon goillé ki, no goillé ki? Oma. Yían tó bái alada mikká hotá óilo. 25 August Ruáinga maincólla bóli óre kiyá loiyóre tulana goré dé din noó tó. Bodda ekkán Ruáingar uore jinosaid óiye dé din íbaré monot goré dé din na. Tui tiañr zoriya no zaibó hoitó saádde? Ji, ji, añí tiañr zoriya no zaibó. Añár laifor mazé age tiañ. Ibá óilde añárar jinosaid uggúa añárar uore 2017 mazé zennúa óil, énnuaré monot goríbar din. Ji. Din íbaré monot goríbolla bóli óre añáráttu ekka théwa foredde. Accá, tóile bái, tuáñre tó bola zuri gorí óre honó laf nái, tuñí zettó redi nái, ek dinor tiañlla bóli óre zettó tuñí báfor, tuáñre añí bola zuri goillé ar honó ham noóibo. Ji, ji. Zao, zao, dua goijjó. Ji, dua goijjó ni. Háire afsús, añára tó fottóm uggúa loiyóre zallo dola óilam, íba dinai goilló. Íba hoódde ki añí no zaiyúm, aiyédde háliya zodi añí zaidde óile, añáttu eddin ofisot tiañ homi zaibói. Háire afsús, yían te afsús zahér gorí no fare dé dur mamala yá. Tóile añára nes ar uggúa maincór rai sai, íbaye ki báfedde yían. Yasin sáb, ikká zai sai. Assalamu alaikum. Ó bái, keén asó? Alhamdulillah, bála así. Aiyédde háliyate Ruáingar jinosaidor din, ji, 25 August 2017 monot goríbo dé din. Ji. Tó keén hoó, añáttu dé one dahá zadde ham horos loiyóre kissú amodoni tamodoni goró fán lage, assam fere goró fán lage, keén hoó, aiyédde háliya ikká zaiba né? Oma, keén no zaiba? Hámaká zaa foribó eçé. Añí yiántu aró dui tin zon loiyóre dol óiyi. Ítarattú ze cúlor mazé fusár loi kissúye hoódde ki, aiyédde háliya añí zodi zaidde óile añáttu zon saggán amodoni eddin homi zaibói. Yár for ar kissúye hoitó saádde ki, aiyédde háliya añí zaidde óile añáttu arekkán ham goli zaibói. Sóiyi ó bái, bosóror mazé ekkán din, ziín añárar uore zulúm óiye, añárar maa bóinainde jan áraiyé, añárar maa bóinain refor cíkar óiye, din íbar ekkán yadgari din fura goríbolla bóli óre yían mazé zoma óito no saidde. Aijke bídiyo yían online uçíbo de né? Ó. Bicí maincé saibo de né? Hámaha. Tóile añí ítarare ekkán hotá hoi. Onora tó háliya kissú zaibolla toiyari ór, zaibolla kissú toiyari noór. Háliya 25 August zibá din, íba cúdu uggúa din noó, íba Ruáingalla bicí ekkán hóraf din, monot goríbar din. Añára onora tó beggún izzot somman basaibólla Bangladecót aigiyói. Yá 9 bosór óigiyoi eçé aigiyói. Izzot ki basi giyói né yá? Basi no zagói, añárar dec ziyán, yían firai loibólla añáráttu saá foribó. Toi tuñí zaiba de né ni? Alhamdulillah, añí étolla bóli óre rai saidde uggúa maincór uwa. Hár cúkuriya bái, bála laiggé tuáñr hotá fúniyóre. Arekkán zagar mazé zaigói, alhamdulillah, ezzon pozitif ola faiyí uwa. Éilla no ki? Omare Yasin, ikká zagói. Uwar mazé bái uggúa faní sibedde dahá zar. Assalamu alaikum, ó bái, keén asó? Alhamdulillah, bála así, keén asó? Toi ó bái, ekkán tuáñr rai saidde, yían keén hoilé, zeén niki añáráttu aiyédde háliya uggúa bodda important, becá bicí dorhar añáráttu din íbaré yadgari gorón. Din íba óilde ki 25 August. Íbar mazé one zaiba né ze? Keéngorí zaiyum, añáttu góror mazé duwá tinná fua asé, góror bou asé, din ekká zailé goi añáttu háilla din behade goi. Allahu Akbar. Keén ferecanir hotá deikkó no báiya, tuáñre tec maridde no, tuáñre kiyólla añí tec maittam, tuñí añáttu aré bec buzó di óit fare. Ekkán din tuñí kurbani di no faródde nizor zatilla, ekkán din bosór tiañ tuñí amodoni goijjó de, ene góror mazé ki zoma gorí raikí faijjó. Kintu ekkán din amodoni no goríyore tuñí soli no faribá de né? Há bái, nize kurbani dile ar femili t asé de kurbani ói zagói de, bái, keéngorí zaitam hoódde, góror mazé e ottá, e ottá sinta bái, keéngorí hoódde. zaitam. Yían mani tuñí tóile amodoni gorát táiba, tóile din in zat táibo, tuñí monot nogoríba hotá tóile icára éilla zadde eriya, aññí guccá gorí hoiddé no, éilla aiyér dó bái. Bou fare gorát goijjón diri Allah gorá bála. Hári eggúa ziyán buijjé yían, yíanor mazé añára ere ar ki goríyum? Bola zuri te honó gorí nofarir, kiyá bola zuri honókkan hamor mazé cán nái. Háre bái, zeén óibo goi dua goijjó. Toi ikkáttú rasta tasta asé né, ikkáttú to uçí zaibólla. Asé, cúza zaibo fariba. Accá, accá. Asén ikká zai sai tuli. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Keén asó tuñí? Tóile ó bái, aiyér dé háli añáráttu uggúa dorhari din asé. Íba añáráttu no, fottí uggúa Ruáingga maa bóin endilla becá bicí dorhari din 25 Agost sóde íba. Tóile keén hoó, eré 25 Agosté dhoilla bodhoilla kempór mazé monot goríbolla bóli óre bodda bodda mujulís ór. Mujulís inor mazé 25 Agostóre monot goríbolla bóli óre tuñí cámil óiba né? Oboicói cámil ówa foribó, karon íba óilde añárar gór Ruáinggar hala din, íbar mazé cámil no óile honnór mazé cámil óiyum, oboicói zaa foribó. Accá bái na, 25 Agostór mazé zailé lafán ki óibo dé, eéngorí tuñí zaibolla báfor dé? Laf óilde añárar ekkán zulúm goijjé dé din, e dinor mazé bicí manúic zoma óibo. Yíanolla bóli fura duniyai zanibó añárar ekkán hoctó. Te ar ki asé yíanor fisé laf? Yá to uggúa buzí faillám dé fura duniyai zanibó yá. Ar ekkán laf óilde añára zodi din íba falon gorí no zailé, e din íba falon no goillé, sámnettú zin bóboccote gura fuain ókkol aibó. Ar íine hoóit no faribó dé, e din uá ki din dé yían, e din yíanor mazé ki óilde yían. Añára zodi íba falon no goillé, zin bóboccot asé íine no zanibó dé, e din íba ki din dé yían. Accá, accá, accá. Cúkuriya, cúkuriya. Añáttu bála laiggé, alhamdulillah. Yá onorá eré añára sairgúa fañssúa maincór lói intarviu goijjí dé deikkó. Onorá rai zano, eré bútore honnó manúic rait, honnó manúic gollot. Ki eré añára sair fañs zon ze hodin maincóttu hotá fusár loi, ítara dhoilla bodhoilla rizen daháiye, dhoilla bodhoilla báhana daháiye. Eré bútore manúic honnó beéc de yían nán ekká komen boksor mazé lekó.